Ibagas goran ni Naibata Bapa, pakon Tuhan Jesus Kristus, ampa Tonduy Napasing, sitopa langit pakon tana on. Amen. Sada daging anjaha sada tonduy, songon nasiam na tardilo ibagas sada pangarapan bani pandiloan ai. Sada Tuhan, sada haporsayaon, sada pandidion, sada Naibata, ai ma Bapa ni haganup, sigomgomi haganup, sitorusi haganup, ampa siiani haganup. Haleluya. Martonggo ma hita. Ham Tuhan Jesus, bona ni malas ni uhur, pasu-pasu pakon hagoluhan. Pujion nami do Ham bani panorang on. Halani iujur Ham do hanami marsada-sada marhite Tonduy-Mu, gabe tarbahen hanami marhasadaon rap pakon hasoman nami. Andohar ma, marhite parjumpahon nami pakon Ham, gabe itanda hanami, Ham do Tuhan nami. Urupi Ham ma hanami bani tugas pakon tanggung jawab nami, laho mangambilankon hata-Mu bani goluh nami. Ibagas Jesus Kristus Tuhan nami. Amen. Pasirsir hita dodingta, Haleluya nomor 401, ayat 1 pakon ayat 4. Martonggo ma hita. Dame ni Naibata na mangatasi haganup paruhuron, in ma manramotkon uhur ampa pikiran nasiam, ibagas Kristus Jesus. Amen. Syalom ma hubanta haganupan, sektor Sei Putih, GKP Sangtuwa. Hata ni Naibata na gabe ambilan bani Minggu pa-19-hon dob Trinitatis, tarsurat humbani Johannes bindu 2 ayat 1 das hubani 12, asa dear ma na basahon hu tongah-tongahta. Jesus bani pesta parunjukon na i huta Kana. Anjaha bani ari patoluhon adong ma na marunjuk i huta Kana na i nagori Galilea, anjaha ijai do inang ni Jesus. Jesus pe ampa susianni ai iontang do bani pesta ai. Jadi dob hurangan anggur sidea, Ihatahon inang ni Jesus ma hubani, seng dong be anggur ni sidea. Jadi nini Jesus ma hubani, aha urusanmu bakku, inang? Seng roh ope panorangku. Nini inangni ai ma hubani siparugas ai, barang aha ihatahon bani nasiam, bahen nasiam ma. Mangihutkon adat parburihan ni halak Jahudi, adong do ijai onom gusi siat dua rosi tolu bat. Sada bat ai ma 40 liter. Ihatahon Jesus ma hubani sidea, goki nasiam ma gusi in bani bah. Jadi gok tumang ma ibahen sidea. Dob ai nini ma hubani sidea, tahui nasiam ma hunjin, anja boan nasiam ma hubani kopala ni pesta on. Jadi iboan sidea ma. Dob idai kopala ni pesta ai bah na dob salih gabe anggur ai, seng iboto hunja harohanni ai. Pitah siparugas na manahui ai do hasa mamboto ai. Idilo ma siparunjuk ai, anja nini ma hubani, haganup halak na mambere parlobei anggur sidearan, dob bosur pe ase ibere tar na hurang daini. Tapi anggo ham, isimpan ham do anggur sidearan rosi sonari. Ase ai ma tanda na parlobei na binahen ni Jesus i huta Kana na i Galilea, laho patalar hasangaponni, gabe porsaya ma susianni bani. Sibarjai ma dasni. Hita ganupan na hinarga ni Tuhanta Jesus Kristus, ongga bei do hita gabe suhut bolon apa keluarga ni suhut bolon bani pesta parunjukon. Tontu terpancar do aura kebahagiaan bani suhut paranak apa parboru, parhitehon pasirsirhon aha na patut dobuhu bani pesta parunjukon ai. Sonai homa na sihol idah hita bani konteks ni ambilan on. Ijon ihatahon bani ari patoluhon, adong ma marunjuk i huta Kana na i nagori Galilea, anja ijai do inang ni Jesus. Kata bani ari patoluhon on, boi do ai maksudni bani parpuhoon ni Jesus bani ari patoluhon. Atap tolu ari dob posi Jesus ibaptis. Somal do bani sada pesta parunjukon bani halak Jahudi, ipestahon sidea do ai dasu bani pitu ari. Ipasirsir ma sipanganon apa siinumon na matin, termasuk pasirsirhon anggur bani tamu-tamu na iotang bani pesta parunjukon ai. Adong na masa kurangan anggur pesta parunjukon ai. Makani berupaya do Maria mangurupi suhut bolon bani hahurangan ni anggur ni sidea ai ase ulang sompat tarbador suhut bolon i lobei ni keluarga age otanganni. Halani anggur bani halak Jahudi ai ma simbol malas ni uhur. Jadi anggo sompat hurang anggur bani pesta ni sidea, na pasti tarbador ma suhut bolon. Tapi ijon, idah hita Maria berupaya mencari jalan keluar, mangurupi suhut bolon ai untuk mengatasi, naha do mengatasi hahurangan ni anggur ni sidea ai. Tontu ijon lang heboh tene Maria bani masalah kekurangan anggur ai. Halani anggo halak na legan ai mintor adong do lang sabar, marah, marsahapi anja ipatuga hahurangan ni suhut bolon bani pesta na terjadi tene. Ai sonaha do pesta on? Kurang anggur ni. Adong deba na mulak halani lang dapotan sipanganon ampa siinumon. Gabe lang ipadas tumpak ni pakon na legan. Tapi Maria ijon lang heboh. Kuri ni pe ibotoh ni adong masalah bani pesta parunjukon ai. Tapi ipatugah ni ma masalah ai hubani Jesus, hubani anak ni. Seng dong anggur ni sidea, nin. Dengan harapan anggo ipatugah ai hubani Jesus, Jesus parohkon anggur untuk boi mengatasi kahurangan ni anggur ni sidea ai. Mengatasi ase lang hurangan anggur bani halak na iontang bani pesta ai. Jadi hita ganupan na hinarga ni Tuhanta Jesus Kristus, sonaha ma anggo masa ai hubanta? Anggo iontang hita bani pesta i hasomanta, age keluarga, dihut do hita mampardiatei aha na hurang bani pesta ni hasomanta atap keluargata, atap justru hita do mambahen gabe hurang sipanganon bani pesta ai marhite lape salose pesta, domma mahua-mahua. Halani domma iplastiki be sipanganon na dong i meja, sehingga adong hasoman ni i meja ai lang dapotan. Hita ganupan, marhite na ipatugah si Maria masalah bani pesta parunjukon ai, aha ma balos ni Jesus? Bani ayat 4, ihatahon, "Aha urusanmu bakku, Inang? Seng roh ope panorangku." Apa urusanmu, Inang? Seng roh ope panorangku. Sekilas, bahasa ni Jesus on songon lang parduli ia bani inang ni sandiri. Tapi sintong do na ihatahon Jesus on. Ai ma tanda haporsayaon ni si Maria. Ijamini si Maria do siparugas ai, bahasa tarpatupa Jesus do mangurupi siparugas ai mengatasi hahurangan ni anggur ai. Hita ganupan, sedo lang boi ipatupa Jesus pangindoan ni inang ni ai. Porini ni pe nongkan ihatahon, "Aha urusanmu bakku, Inang?" Hita ganupan na hinarga ni Tuhanta Jesus Kristus. Ai ma na parlobi, na paduahon, anggo hurang anggur. Ternyata masalah ini tidak selesai sampai di situ. Maningon adong do ipikiri hita mengatasi sebuah persoalan, apa yang masih ada. Tidak hanya mengatakan habis anggur. Tapi idah hita bani ayat 6. Punya pesta masih memiliki onom gusi, enam tempayan berisi air. On ipasirsir hubani tamu-tamu na iontang bani pesta ai untuk mamburihi dirini, mamburihi naheni ampa tanganni paima mangan. Halani anggo lang iburihi tamu dirini, tanganni, naheni, bani sada pesta ni halak Jahudi, ianggap ma sidea najis atap kotor. Ianggap ma sidea najis, kafir, atap kotor. Hita ganupan na hinarga ni Tuhanta Jesus Kristus, porini pe ai nongkan iboto hita persoalan ni sidea ai, ternyata pori tersedia pe anggur bani pesta ni halak Jahudi, ternyata sedo anggur ai siporlunan. Porini pe penting ai maningon sirsir. Tapi seng anggur prioritas utama bani pesta ni halak Jahudi. Halani seng mahua-mahua halak anggo lang iinum sidea anggur. Tapi bagaimana mengatasi persoalan kehabisan anggur ai? Ai do na sihol idah hita bani perikop on. Ihatahon Jesus ma marhitehon ni jalan keluar ai ma bani ayat 7 das hubani sia. Ipatahon Jesus ma hubani siparugas bagian na pasirsirhon anggur ai. Goki nasiam ma gusi in bani bah. Jadi gok tumang ma ibain sidea, itahui sidea ma bani bah, anja iboan ma hubani kopala ni pesta. Dopai idaihon kopala ni pesta ai ma bah na dop salih, na dop berubah menjadi anggur. Seng iboto hunja harohan ni, seng iboto kepala pesta, pengantin, sungut bolon, na dop kehabisan anggur sidea, tapi dop posi idaihon ai, arti ni kuasa ni Jesus, na dop berubah air menjadi anggur, aha do respon ni kepala pesta ai? Ternyata anggur na iinum na dop muba ai, itulah anggur sidea rang. Jadi on ma Bapa Inang, air menjadi anggur, on ma tanda halongangan ni Jesus na parlobei, tanda mujizat ni Jesus na parlobei i pesta parunjukon i Kana, Galilea. Ai sihol patalarhon hamuliaon ni hubani susian, hubani halak na lape porsaya, termasuk hubata haganupan i bagas panorang on. On sada peristiwa na penting do. Yesus melakukan tanda mujizat mengubah air menjadi anggur itu melakukan sesuatu yang dianggap manusia kurang penting, tapi bagi Allah itu penting. Jadi tanda halongangan on tidak main-main, tidak coba-coba. Tapi on sihol pabayuhon cara berpikir ni susian, termasuk cara berpikir ni halak bani zaman on. Apalagi bani masa pandemi COVID-19, na cenderung halak berpikir pragmatis, berpikir praktis, pingin cepat, berpikir apatis juga. Di balik cara berpikir ni jolma bani masa pandemi COVID-19 on, pragmatis, praktis, dan apatis, dibutuhkan orang yang jeli dan peka melihat apa yang kurang. Bukan melihat atau mengintip kekurangan gereja, kekurangan orang lain atau sekitarnya. Dibutuhkan kepekaan janah ketaatan mandalankon parentah ni Naibata. Halani memang ijon ketika Yesus mamarentahkon hubani siparugas isi gusi ai, isi tempayan ai marhitehon bah. Sasintongni lang dong hak ni Jesus mamarentah siparugas ai. Tapi Yesus di sini punya wibawa. Ijon idah hita, siparugas ai taat. Taat bani parentah ni Naibata. Isi ma tempayan ai marhite bah. Porini pe sasintongni na iporluhon sidia anggur, tapi mase ma iisi bah. Ai ma ketaatan ni sidia mambalosi parentah ni Jesus, janah idah sidia ma ijai terjadi mujizat, air menjadi anggur, bahkan lobi. Lang hurang be anggur bani pesta ai, tapi lobi, bahkan berlimpah. Hita ganupan, andohar jumpah ma ketaatan sisonai ai bata sebagai sipangidangi, sebagai niombah, atap sebagai aha pe statusta i tonga-tonga ni pardalanan ni goluhta. Butuh ketaatan penuh kepada parentah ni Naibata. Seng pitah mangajamkon pamboto hasa. Seng pitah laho mangajamkon keahlian hasa hita i atas tano on. Seng pitah butuh jenges bani sahap apa ambilan hasa, tapi siporlunan bagaimana setiap kita taat mambalosi Tuhan. Na pasti ipatupa do haganupan na porlu bata. Jadi ada ruang buat kita untuk berdiskusi, memikirkan apa yang kurang dalam perjalanan kehidupan, perjalanan pelayanan, terlebih mandopakon COVID-19, na lape pataridahkon angka menurun i tonga-tonga ni dunia on. Halani hita ganupan, lang sai sarupa kecepatan ni ganup jolma mangidah Aha do na hurang bani pelayanan, aha do na sihol i goki hita i tonga-tonga ni pergumulanta. Halani kalau kita berbeda, adong makatahon sonon: Kalau kamu hanya mengandalkan kecepatanmu berlari, ingat, banyak orang yang berlari lebih cepat. Kalau kamu hanya mau mengandalkan ketangkasanmu, keahlianmu, ingat, orang yang berlari pengejarmu bahkan akan ada yang lebih tangkas darimu. Karena di atas langit masih ada langit. Maka perbedaan kita berlari, menyikapi persoalan, mambalosi Tuhan bani haganupan tugas pangidangionta, ibutuhkon kerjasama untuk bisa berjalan bersama. Ulang dong na hatadingan hasoman i tonga-tonga ni COVID-19. Hita ganupan, sonai ma songon ida hita bani pesta parunjukon i Kana on. Anggo ipikiri hita ganupan, porlu do anggur, tapi lang prioritas. Sonai homa kekristenanta, Bapa Inang. Haporsayaonta on ini bisa diibaratkan dengan pesta perkawinan di Kana yang kehabisan anggur. Pesta sura-surata memang berjalan sesuai dengan tatang atur, sesuai dengan sura-surata sebagian. Tapi coba cek hita ganup marsada-sada. Bani perjalanan pelayanan, sura-sura, perjalanan kehidupan kita, coba kita cek. Apakah ada yang kurang? Apakah kita mulai kehabisan anggur? Artinya, apakah kita merasa mulai kehabisan gairah, kehabisan kehangatan, kehabisan atau kehilangan semangat melayani, kehabisan atau kehilangan semangat untuk marondos hubani? Atau jangan-jangan kekristenan kita sudah mulai kehilangan spiritnya, kehilangan rohnya? Karena banyaknya pergumulan, penyakit yang datang silih berganti yang belum selesai hingga hari ini. Tapi porini pe icek hita adong na mulai hurang, ada yang mulai kehilangan semangat roh dan lain sebagainya dalam kehidupan ini. Kehidupan kita tidak berhenti sampai di sana. Kita boleh melihat apa yang masih kita punya. Jika semangat misalnya ada yang sudah mulai bergeser, ada yang sudah mulai kehilangan kehangatan hubungan yang satu pakon na legan, apa yang masih kita punya selain anggur, selain semangat, selain ucapan syukur? Songon sidia ai, adong onom gusi nari. Hita, aha na masih kita miliki dalam kehidupan ini? Coba kita cek GKPS Hang Tuah atau khususnya sektor Seputih. Apa yang masih dimiliki sektor Seputih? Punya tim multimedia kaum milenial ada di sini. Ada PHMJ di sini. GKPS Hang Tuah punya apa? Masih ada lahan gereja yang luas dan asri. Programnya oke. COVID-19 tidak menghentikan pelayanan kita. Masih ada panduan untuk jemaat melalui rekaman, soft copy, Zoom meeting, tapi masih ada saja jemaat yang tidak membutuhkan itu. Bagaimana cara kita untuk merangkul mereka? Masih adakah kehangatan buat mereka ketika ada yang tidak terlibat dalam partonggoan, kebaktian minggu, dan lain sebagainya? Masih adakah komitmen? Atau jangan-jangan karena sudah sering tidak terlibat pada masa pandemi COVID-19, akhirnya mereka semakin lama semakin hilang. Semangat itu akhirnya semakin kandas. anggur yang mereka miliki, kehangatan motivasi yang mereka miliki semakin hari akan semakin hilang. Jangan sampai demikian kita alami nanti dalam perjalanan kehidupan ini. Maka orang tua, mari terus membakar semangat juangnya untuk anak-anak. Age maningon berjuang menambah kesabaran, menambah imun untuk mendampingi anak-anak pada masa pandemi, pada masa mereka belajar daring di rumah. Mari terus menggalakkan semangat juang itu. Meskipun terkadang ada keraguan, bagaimana nanti anak-anak ini akan melalui semester baru. Sebentar lagi akan berganti semester baru. Sudah sampai di mana mereka memahami setiap pelajaran yang hanya mereka hadapi sendiri bersama orang tua? Jangan sampai kehilangan semangat dan spirit itu, seperti kehilangan dan kekurangan anggur i tonga-tonga ni pesta i Kanaan. Nah, terakhir, bani ayat 10 dasu bani 11, memang sumalni bani pesta ni halak Jahudi, anggur sidea randu parlobe ipasirsir, iidangkon hubani tamu-tamu. Dopai dope sibosur baru ma ipasirsir anggur na tarnahurang daini. Tapi ternyata apa yang kita lihat? Ternyata terbalik. Bani mujizat na domma ibain Jesus sebagai Mesias, ipatalar diri i tonga-tonga ni pesta parunjukan ai, ternyata ididah, idaihon kopala ni pesta ai, ih, dong hape anggur sidea ran isimpan suhut bolon on. Hape lang iboto sidea ise mambaen ai. Hita ganupan na hinarga ni Tuhanta Jesus Kristus, sonaha hita nuan menyikapi aha na terjadi tonga-tongata? Ketika on domma gabe bahagian ni goluhta, naha hita sihol mamberehon sidea ran? Ulang sisa-sisa ni na dong banta ibere hita untuk manggidangi Tuhan. Mari berikan yang terbaik songon suhut bolon on, marhitehon ni bantuan ni Maria pakon na legan, pasirsirhon anggur sidea ran, sonai age hubanta ganupan. Bani haganupan tugas ampa tanggung jawabta, mari berikan yang terbaik semaksimal mungkin. Jangan sisa-sisa dari tenaga kita. Jadi tanda halongangan na pinatupa ni Jesus on, sedo laho mandarami hasangapon hunjin ia. Tapi ai ma tanda na parlobe na gabe mambahen bayu susian ai lambin porsaya hubani Jesus. Halani ai lambin marbanggal ma haporsayaonta i tonga-tonga ni haganupan na masa. Lambin marbanggal ma haporsayaonta laho mambalosi Naibata. Jadi atap aha pe pergumulanta, atap aha pe idaihon hita hahurangan-hahurangan i tonga-tonga ni kehidupanta age pelayananta, roh ma hita hubani Jesus. Ulang hubani alamat na salah. Roh hita hubani Jesus, patuga Ham ma, paondos hita ma pergumulan age aha na ipikirhon hita ganup marsada-sada. Ai ma dalanta, Bapa Inang, untuk manramotkon parentah ni Naibata songon topik mingguan, manramotkon budaya na dong i tonga-tongata be. Sebagai halak na maradat, tontu tugasta ai ma bagaimana seng pe hita manramotkon budaya Simalungun, tapi mewariskan apa yang baik hubani ginomparta ganup marsada-sada. Kembali hita hubani tujuan penulisan kitab Johanes ini, bagaimana kitab Johanes ini ingin memperkenalkan kepada para pembaca bani panorang ijia tasubani sepanjang masa, bahwa dalam kitab Yohanes ini Yesus ingin diperkenalkan sebagai Anak Allah. Anggo ibasa hita bani bindu 1 ayat 1, bani mukahni doma adong Hata in, anja rap pakon Naibata do Hata in, anjaha Naibata do Hata in. Jadi, Ia sebagai Firman, melalui Yesus, Dia sudah bersama-sama dengan kita. Immanuel sudah bersama-sama dengan kita. Firman itu telah menjadi daging dan telah bersama dengan kita. Tapi bagaimana kitab Yohanes ini ingin memperkenalkan bahwa Yesus itu adalah Mesias na lape itandai halak non-Jahudi pakon Jahudi bani panorang ijia. Ai do idah hita bani pante 9 on ketika ijon ma parlobei Jesus patalarhon dirini sebagai Mesias marhitehon ni mambahen tanda mujizat na parlobei. Memang sepertinya ya biasa-biasa saja, kenapa harus di pesta? Tapi kita bisa lihat di sini, bahasa Yesus itu, Ia memperhatikan semua aspek hidup manusia. Ke pesta sukacita Dia datang. Kalau anggo iotang Ia, roh do Ia. Ai ma bani pesta perkawinan on. Bani masa dukacita, Jesus pe roh. Contohni bani rumah ni Lazarus, sanggah Lazarus marujung ngolu. Ia mangapohi Lazarus, boto ni Lazarus sanggah Lazarus marujung ngolu. Ia roh hu sinagoge-sinagoge untuk mengajar buei halak pasal harajaon ni Naibata. Janah porini pe hanya segelintir orang na iotang bani pesta parunjukan on na boi manaksihon tanda mujizat ai, tapi idah hita, anggur itu dinikmati banyak orang. Ya pasti tarsar do pasal anggur ai. Memang pitah si parugas ai do, pelayan ai do na mambotoh aha na masa i pudi. Kan pitah matahu ibah do sidia bani tempayan ai, sidia do mambotoh ai. Dimasa gabe mubah gabe anggur, ada sesuatu yang baru terjadi. Tapi ai pasti mambahen orang yang menikmati anggur yang terbaik itu, marhitehon ni kuasa ni Jesus mambahen tanda mujizat ai, itu sedikit banyaknya membuka mata hati orang-orang yang belum mengenal siapa itu Mesias. Janah ai ma mambahen target ni panurat Johanes on, ase dihut koma halak non-Jahudi yang tidak mengetahui adat istiadat ni halak Jahudi, na maningon nokan membasuh dirini, paborsih dirini lobei, membasuh tangan, songon na ihorjahon hita bani pandemi on, membasuh nahe, maningon borsih do sidia, paima masuk bani sada pesta. Tapi anggo hita kan lang. Idah hita anggo masjid ibuka sidia do sandalni pakon solopni, porini pe terkadang adong na mago anggo sidia laho bersembahyang. Jadi tradisi sonai do na mungkin boi ipraktikkon hita age masuk hita hu gereja, porini pe lang membuka sepatu, lang membuka sandal, tapi minimal ada sesuatu yang kita bawa sebelum masuk hu rumah ni Naibata. Misalnya kebersihan altar, bagaimana kita menghormati altar itu sebagai gambaran bahwa ada Allah bersemayam di sana. Tapi ijon ma na sihol itiru hita. Ternyata target mereka supaya orang non-Jahudi juga bisa melihat ada adat istiadat yang bisa kita teruskan tentang membasuh diri ini terlebih dahulu. Bagaimana mereka menyambut tamu-tamu ketika mereka diundang bani pesta ni halak Jahudi ai. Jadi hita ganupan, paduahon, porini pe matang perencanaan ni suhut bolon. Semua orang juga pasti matang memikirkan bagaimana supaya pesta yang akan dilaksanakan, baik pesta perkawinan, pesta pandidion, manaksihon, pasti dong do ai ranggian ni horja, dong martonggo raja, dong kelompok-kelompok kecil ni keluarga ai. Tapi terkadang sematang apa pun yang sudah kita persiapkan, terkadang kita akan bertemu dengan ketidaksempurnaan. Ada saja masalah yang timbul di luar dugaan kita, seperti yang terjadi i Kana on. Kan lang iboto suhut bolon kehabisan anggur. Para pelayan itu yang tahu ketika mau menghidangi anggur ai. Tapi siol idah kita i John, sonaha hita ketika kita terlibat dalam pesta, dalam tugas apa pun di tengah gereja, masyarakat, dan keluarga, tidak hanya menjadi penikmat pesta itu, tidak hanya menjadi penikmat tugas-tugas itu, tapi kita bisa melihat bagaimana tadi Maria peka, walaupun mungkin dia sebagai tondong lang isuratkon i John, dia terlibat langsung dalam lancarnya pesta ini atau dia ada hubungannya dengan apa ya, parketering itu sehingga tahu apa yang kurang. Tapi kita jangan hanya sebagai penikmat saja, penikmat ibadah, penikmat pesta, penikmat na iotang, tapi juga kita hidupkan kepekaan kita. Mari kita menumbuhkan kepekaan kita, empati kita. Jadi sebuah PR dan pergumulan kita bersama, bagaimana tidak hanya kita yang menikmati ibadah yang sudah kita persiapkan bersama di Hang Tuah. Kita bukan mau apa ya, mau menambah viewer, tapi bukan itu yang terutama. Tapi bagaimana jemaat di luar yang selama ini menikmati ibadah kita bisa apa, memberikan hatinya. Tidak perlu kita sebutkan sektor mana yang kan kita bisa lihat dari warta seberapa banyak orang yang sudah terlibat. Karena seperti di sini kita bisa lihat ketika apa ya, para pelayan ini mau taat kepada Allah, tahui katanya. Kan, itahui bah, akhirnya gok bah ai dan berubah menjadi anggur. Itu juga kan gambaran juga Allah akan memperlengkapi dan menambahkan hikmat-Nya. Pambotoh-Ni pasti Dia akan wariskan juga kepada para hamba-Nya yang mau belajar, mau mendengarkan, igoki lalap, igoki idop ni uhur-Ni. Dan tidak akan pernah kehabisan. Dan itu yang akan kita galakkan secara bersama. Bagaimana supaya kegairahan pelayanan, anggur yang kita miliki itu gak habis di tengah perjalanan, karena masih panjang ini. Maka butuh kesiapan kita, pribadi lepas pribadi, dan dukungan keluarga secara bersama untuk juga merasakan mujizat Yesus itu nyata di tengah-tengah kita. Jadi tidak hanya pada saat itu mujizat itu mereka rasakan, tapi mujizat yang akan Tuhan berikan kepada kita mungkin dalam bentuk lain. Oleh karena itu, mari kita galakkan semangat itu mungkin pelan-pelan dan kepekaan kita satu dengan yang lain. Mandoding kita Haleluya nomor 352, ayat 1 pakon ayat 2. Dear, pasada hita uhurta, martonggo hita. Tarima kasih, puji-pujian sombahan nami hu Bamu Tuhan. Halani mangahap do hanami bani idok pakon holong ni uhurmu na marmudu-mudu goluh nami. Boi hanami pajupah bani borngin on Tuhan, bani kebaktian nami. Pajupah pakon Ham, pajupah pakon hasoman nami Tuhan. Bagi padaoh-padaoh hanami, tapi malas do uhur nami Tuhan. Halani Ham do papasadahon hanami. Tarima kasih Tuhan, bani hatamu na dob pidadas ni juak-juakmu Tuhan. Sai pasu-pasu Ham ma hanami Tuhan. Sai margogoh hanami mangkorjahon hatamu ale Bapa. Bere Ham ma bannami homa semangat na baru, harapan na baru, pakon kekuatan na baru Tuhan. Ase totap hanami Tuhan ringgas laho manangihon hatamu, sonai ge mangkorjahon hatamu Tuhan bani pargoluhon nami siganup ari. Pasu-pasu Ham kebaktian nami bani borngin on Tuhan. Bahen Ham ma in gabe dalanmu laho pasadahon hanami bagas idok pakon holong ni uhurmu ale Bapa. Martonggo hanami hu Bamu Tuhan, tarima kasih bani inang pendeta nami homa Tuhan, na dob padaskon hatamu Tuhan. Bere Ham ma gogoh na tarlobih bani Tuhan. Ase tongtong ia marmalas ni uhur laho manaburhon boni hatamu. Ase marhitehon ni pangidangionni Tuhan, lambin ro bueni do halak na porsaya hu Bamu. Lambin ro bueni do halak na marpangarapan hu Bamu ale Bapa. Bapa nami na i nagori atas, ronsi pendeta nami pe Tuhan, iondoskon hanami hu Bamu, full timer nami na i Resort Polonia secara khusus, Pendeta Jemi, Pendeta Flora, sonai ge inang Bibelvrouw nami Narsinta Tuhan. Sai patambah Ham ma gogoh na tarsuruh bani sidea Tuhan. Ase tongtong sidea ibagas na ringgas laho manaburhon boni hatamu. Janah tongtong sidea Tuhan marpangarapan hu Bamu Tuhan, marhabisukon hu Bamu Tuhan. Ase marhitehon ni pangidangion ni sidea Tuhan, lambin ro bueni do halak na porsaya hu Bamu Tuhan. Ronsi iboban hanami hu Bamu para penatua Tuhan, majelis, sonai ge sintua syamas Tuhan, bani pangidangion ni sidea, ase tongtong Ham mambere gogoh hubani sidea Tuhan, ase margogoh ma sidea Tuhan, laho manaburhon boni hatamu, laho pasadahon kuria i tongah-tongah ni kuriamu Tuhan, tarlobih i sektor on, sonai ge i Hangkua, ronsi i Resort Polonia Bapa. Ase Ham ma na masu-masu ganup siparhorja i pohon anggurmu Tuhan. Ase margogoh sidea laho mangkosehon horja i tongah-tongah ni kuriamu Tuhan, janah marhitehon ni pangidangion ni sidea Tuhan, lambin tarmulia do goranmu. Iboban hanami hu Bamu Tuhan, age ganup para pendeta, penginjil na adong i GKPS on ale Bapa. Iboban hanami hu Bamu sidea Tuhan, ase Ham ma na mamasu-masu sidea, Ham ma na mambere gogoh bani sidea Tuhan, ase marhitehon ni gogoh na hu Bamu Tuhan, lambin ro joreni do pangidangion ni sidea i tongah-tongah ni kuria nami Bapa. Ronsi hubani para pemimpin gereja Tuhan, iboban hanami hu Bamu Tuhan. Bere Ham ma gogoh na tarsulur bani sidea Tuhan. Ase ibagas na kepemimpinan ni sidea Tuhan, lambin tarmulia do goranmu ale Bapa. Bapa nami na i nagori atas, ronsi ganup pagori ni kuriamu Tuhan, iondoskon hanami hu Bamu, ase tongtong ma hanami marmalas ni uhur laho mandalani goluh nami siganup ari, janah tongtong hanami marhatengeren hu Bamu. Ronsi ganup pagori ni kuriamu Tuhan na mempersiapkan ibadah-ibadah i tongah-tongah ni kuriamu ale Bapa. Sonai ge ronsi tim multimedia na i GKPS Hangtua. Sonai ge pimpinan majelis nami Tuhan, na selalu mengadakan rekaman ale Tuhan, mungkin rado lang tarbain sidia menjaga jarak, alani perlu ni laho pangidangion i tonga-tonga ni huriamu ale Bapa. Tapi porsaya do hanami Tuhan, Ham do na mamasu-masu sidia Tuhan. Ase bere Ham ma kesehatan hubani sidia tongtong ale Bapa. Ase terluput homa sidia humbani ganup naborit, terlebih bani masa-masa pandemi on Tuhan. Tongon mabiar do hanami Tuhan. Tapi alani marhatangeran do hanami hubamu Tuhan, ai do mambaen ase margogoh hanami Tuhan mandalangkon aha pe na laho sihorjahon i tonga-tonga ni kuria. Bere Ham ma bani sidia gogoh na tarsulur Bapa. Bere Ham hahorasan Tuhan, semangat, ase marsemangat tongtong sidia Tuhan. Ase marhitehon ni pangidangon ni sidia i tonga-tonga ni kuria Tuhan, marhitehon ni ibadah-ibadah online atau ibadah na jompe Tuhan, tongtong do hanami marpangarapan hubamu. Tongtong do lambin ro toguh ni do haporsayaon nami hubamu ale Bapa. Bapa nami na i nagori atas, iboban hanami homa hubamu agi hasoman nami na i bagas parnaboriton ale Bapa. Atap ija pe sidia na tibal i rumah sakit, atap i rumah Tuhan. Tarlebih i sektor nami Tuhan, ai ma niombah nami Rosmana pakon Evelyn. Hubamu do iendoskon hanami sidia Tuhan. Tongtong sidia marpangarapan hubamu Tuhan. Agi bagas parnaboriton sidia Tuhan, akula ni do boritan, tapi anggo tondu ni hipas do ibaen Ham ale Tuhan. Ronsi due hasoman nami Tuhan, na lang targorani hanami atap ija pe sidia na boritan, Ham ma na mambere hamaluman hubani sidia Tuhan. Ase tongtong homa sidia jurngit laho mamuji pasangapkon goranmu. Agi hasoman nami Tuhan, na i bagas pusok ni uhur, marbagi-bagi alani Tuhan. Terlebih hubani keluarga nami i Hang Tua ale Bapa, ai ma keluarga na tidanding ni Inang Dame Nursinta boru Purba Tuhan, i bagas na marpusok ni uhur do Tuhan sidia alani dong ma ialop Ham inang hun rumah ni sidia. Tapi porsaya do hanami Tuhan, Ham do Tuhan pangapoh na tarsulur, mambere penghiburan hubani keluarga Tuhan. Janah Ham ma homa na pajorehon segala aha pe acara demi acara na i tonga-tonga ni keluarga ale Bapa. Ronsi ganup Tuhan, aha na ipamasa sidia, mardalan ma in i bagas na dear, gabe hamuliaon ma i bani goranmu, janah malas ni uhur homa hubani sidia ale Bapa. Bapa nami na i nagori atas, iboban hanami homa agi hasoman nami na i bagas pergumulan ale Bapa. Atap aha pe pergumulan ni sidia Tuhan, pergumulan nami, ase hubamu ma hanami roh ale Bapa. Alani Ham do na pasalosehon segala pergumulan nami, segala masalah nami Tuhan. Aha pe masalah na ihadapi hanami Tuhan, anggo roh hanami marondos hubamu, Ham do na mambere jalan keluar bani ganupan permasalahan na ihadapi hanami Bapa. Ronsi hasoman nami Tuhan, na laho marmalas ni uhur, ai ma halani laho marpesta, ai ma pesta perkawinan ni keluarga Sintua Hasohan Purba ale Bapa, bani ari Sabtu on, ai ma perkawinan ni niombah ni Tuhan. Ham ma tongon hadir bani pesta in Bapa, songon Ham na hadir bani pesta perkawinan i Kana, hadir do homa hami bani pesta i Tuhan. Ase marhitehon ni pesta pernikahan ai Tuhan, gabe talar do ididah hanami hinabagal ni idop pakon ni uhurmu Tuhan. Janah bani ganup goluh nami Tuhan, tetap do ijalo hanami mujizat-mujizat na humbamu ale Bapa. Bapa nami na i nagori atas, iboban hanami homa hubamu Tuhan. Nai maniong ba hanami ale Bapa, na i bagas parsikolahan, na kuliah, indoskon hanami hubamu Tuhan. Bani pembelajaran ni sidia ale Bapa, bani masa-masa pandemi on Tuhan. Mungkin agak gobir do orang tua pasal pelajaran ni niong ba ale Bapa. Tapi porsaya do hanami Tuhan, Ham do na tongtong hadir i tongah-tongah ni pandemi on Tuhan. Mambere hapentaran hubani niombah ni kuriamu Tuhan, pakon rosi orang tua ni Tuhan. Ase marhite na masa on Tuhan, lambin berusaha do niombah nami, sonai ge berusaha do orang tua Tuhan, laho mendalami teknologi Tuhan, ase boi niombah ni homa gabe anak na pentar, anak na marhabiaran hubamu Tuhan. Porsaya do hanami, domma ipasirsir Ham masa depan yang baik hubani niombah nami Tuhan. Halani ai iondoskon hanami hubamu sidia Tuhan. Tetap ija pe sidia rosi na bagas na mencari pekerjaan ale Bapa, hubamu iondoskon hanami sidia niombah nami. Ase Ham ma na mambuka pintu, ase dapotan horja sidia Tuhan. Ase dong inganan ni sidia laho mamuji pasangapon goramu. Rosi niombah nami na sedang mencari jodoh ale Bapa. Ham do na mambere jodoh bani sidia Tuhan. Janah tongtong sidia marpangarapan hubamu ale Bapa. Bapa nami na i nagori atas, iondoskon hanami homa bangsa pakon negara nami on Tuhan. Sonari masa pandemi on Tuhan, bue do pergumulan nami, pergumulan masalah penyakit, pergumulan masalah ekonomi ale Tuhan. Tapi aha pe ihadapi hanami Tuhan, ipondos hanami hubamu. Aha pe na dong ban nami, aha pe na ijamah hanami Tuhan, marpasu-pasu ma Ham bani sagala horja nami Tuhan. Ase marhite horja nami Tuhan, bere Ham do berkat na berkelimpahan huban nami keluarga lepas keluarga. Sehingga nami lang berkekurangan, pasukup Ham do kebutuhan jasmani pakon rohani nami ale Tuhan. Bapa nami na i nagori atas, rosi pandemi on pe Tuhan, ipondos hanami do hubamu Tuhan, ase pudas ma berlalu. Bere Ham ma habisukan hubani para pemimpin bangsa pakon negara nami on Tuhan. Ase margogoh ma sidia Tuhan, laho mencari jalan-jalan keluar, laho menghalau pandemi on i tonga-tonga ni bangsa pakon negara nami on. Rosi hubani para na pande-pande Tuhan, para na marpambotoh ale Bapa, ase boi homa dapot sidia Tuhan vaksin yang bisa diberikan kepada kami, sehingga walaupun ada corona ini Tuhan, kami tetap tidak takut tentang apa pun ya Tuhan. Halani bere Ham do huban nami imun ale Bapa. Sonai ge hanami Tuhan, lang pala mabiar hanami, homa halani bere Ham do huban nami Tuhan, bere Ham do kesehatan huban nami. Bere Ham malas ni uhur Tuhan huban nami marsada-sada Tuhan. Sehingga hanami terluput dari segala sakit penyakit. Ai ma pangarapan nami hubamu ale Bapa, janah Ham ma na mambere gogoh huban nami Tuhan. Bere Ham huban nami malas ni uhur, ase marmalas ni uhur hanami mandalani ngolu nami siganup ari. Iboban hanami hubamu Tuhan, agi pagori ni sektor on Tuhan, na dob ibagas lansia pe Tuhan. Pabotohkon Ham huban nami Tuhan, na ibagas hatuaon nami, bahasa na tongtong do Ham Tuhan marmudu-mudu hanami, bahkan sampe putih rambut nami Tuhan, tetap do Ham menggendong hanami Tuhan. Halani ai lang pala mabiar hanami, age ngalut akula nami Tuhan, bani hatuaon nami, tapi ase ibaen hanami Tuhan, laho paorotkon diri nami hubamu ale Bapa. Bapa nami na i nagori atas, rosi ganup pagori sektor saiputihon Tuhan. Bere Ham sada ni uhur ban nami, bere Ham kerinduan ban nami Tuhan, ase rindu hanami tongtong laho mamuji pasangapon goranmu Tuhan. Apa pe cara na ibaen hanami Tuhan, porsaya do hanami Tuhan. Boi do hanami saling marmalas ni uhur, saling berempati dan bersimpati Tuhan yang satu dengan yang lain. Saling manonggohon Tuhan hanami. Ase keluarga demi keluarga tongtong i bagas panramotionmu Tuhan. Bapa nami na i nagori atas, buei do na sihol sipangandeon nami hu Bamu Tuhan. Tapi porsaya do hanami Tuhan, botoh Ham do sagala na porlu ban nami Tuhan. Na lang targorani hanami, pasti do ibere Ham tongtong na porlu ban nami ya Bapa. Pangindo hanami Tuhan, hasasapon ni dosa nami Tuhan. Mangahap do hanami Tuhan, galek do hanami. Gati do hanami madabu hubani pardosaon ale Bapa. Gati do ma hanami madabu hubani pusok ni uhur. Kurang semangat nami mandalani goluh on. Sipata undur hanami Tuhan. Tapi Bamu do ipondos hanami Tuhan. Ham ma na pasaloseihon segala pelanggaran nami Tuhan. Halani marhitehon na do ipasalose Ham segala pelanggaran nami, malas ma uhur nami mandalani goluh nami siganup ari Tuhan. Janah tongtong ma hanami mamuji pasangapon goranmu bani ganup gulmit ni goluh nami. Rosi borngin on Tuhan, bani podoman nami Ham ma na marmudu-mudu hanami. Bere Ham gogoh ban nami Tuhan, ase puha hanami patar i bagas na dirgas jorget laho manlahoi horja nami. Janah tetap i bagas na semangat na humbamu Tuhan. Maido ma Ham Tuhan, jalo Ham ma tonggo nami, marhite-hite Anakmu Jesus Kristus Tuhan nami. Amen. Pasirsir hita dodingta, Haleluya nomor 411, ayat 1 pakon ayat 2. Diatei tupa ma Bamu Ham Naibata, mambantu pahupulan nami on. Igomgom Ham do horja nami on torsa, gok malas uhur do hanai ijon. Ibere Ham do dame na tarsulur, sanggah manranggi horja haganup. Nuan hanami rap marmalas uhur, mardingat haganup pambahenanmu. Ipardimata Ham do tong hanai Tuhan, ai sorah do Tonduymu in tongtong. Ase torsa mardalan horja ganupan, kuasamu do in mambahen sintong. Pori ni dong dutdut ni paruhuran, sirsir do Ham manohu hanai on. Ai hatamu do tong na pagolpahon, mambahen tapang nuan ganup ijon. Ondoskon hita ma galanganta hubani Naibata, martonggo ma hita. Ham Tuhan Naibata, Bapa nami na i nagori atas. Tarima kasih ma hatahanon nami hu Bamu, halani holongmu na banggal in na gabe hagoluhon nami. Bani panorang on, iondoskon hanami do hu Bamu na ipatupu hanami on, gabe galangan nami hu Bamu. Sai jalo anjaha pasu-pasu Ham ma galangan nami on, laho pabolakon harajaonmu, pakon pararatkon hatamu i dunia on, gabe hasangaponmu, i bagas goran ni Anakmu Tuhan Jesus Kristus, Tuhan nami. Amen. Riap ma hita martonggo, marhite tonggo na niajarhon ni Tuhan Jesus hubani susianni. Ham Bapa nami na i nagori atas, sai na papasing ma goranmu, sai roh ma harajaonmu, sai saut ma harosuh ni uhurmu i nagori tonga on, songon na i nagori atas. Bere Ham ma bannami sadari on hagoluhan ari-ari. Sasap Ham ma dosa nami songon panasap nami bani dosa ni hasoman na mardosa dompak hanami. Ulang hanami bobai Ham hu parlajoan, palua Ham ma hanami humbani pangago. Ai Ham do simada harajaon, pakon hagogohon, ampa hasangapon sadokah ni dokahni. Amen. Jalo ham ma pasu-pasu humbani Tuhan Naibatanta. Idop ni uhur ni Tuhanta Jesus Kristus, pakon holong ni ate ni Naibata Bapa, ampa parsaoran ni Tonduy Napansing ma mangkasomani nasiam haganupan. Amen. Dan biarlah semua yang kita lakukan hanya untuk kemuliaan nama Tuhan saja. Kalaupun persekutuan kita boleh menjadi berkat bagi orang lain, permulialah nama Tuhan. Untuk mengakhiri pertemuan kita, mari kita lambaikan tangan kita. Sehat-sehat semua. Kerja.